Kokborok Roman script ni sanmungno twiwi haste gwnangwi TSF, TISF tei bodal bidal rwng swrwngnai motha tei jotto Roman script no support khainai Tiprasa rok. Tinini salo lahar kasumani logi logi Bubagra Khor Agulini Montri Okra Doctor Manik Sahani nok bwskango kuthumlaikha. Tiprasa rwng swrwngnairokno nugwi naimwthangrok borokno o thaini nornani bagwi je chatwi musuk tok rwkhlaima soprema hai khe malkhung bisingo dana naiphru kubun hasteni phainai buini bosongni naimwthang tokha kosom o hani bwsa Tiprasa rwngno jolimung neslimung phunugwi tamo sakha, nai naidi norok chini mangpilini bisingtwi. Tabuk o mangpilino nugwi jotto hani bwsa Tiprasarokni bwkha sajagwi yakungni thwi bokhrogo kasai tungphlai tongmani nukjakha. Jotto lukurokni khao tabuk omono swngmung achaijak. O khuk hamya tikhlainai tokha kosom naimwthangno kwrak saktharmung nada naharjakno naharjakya.